Kasilong Lajong Football Club kelala ban peliam no ya Kamalki Sports Club da Sigol lanot ha kajing khun gabrolong menta kano phaisngi ka art flight unaitung Hamadan MFA turf polo ground Shillong unong elakai ka Lajong balathep yakni ka gol na ka benta ka kanhun elakai ulong u wadaji rengklem u balathep ya ka gol ha minute wa khandai phau plus rio jong ka kalamin Nanti betul ni lah, sahih bagi ni sahih bagi ni lah. Kamhap ni, tengah kelas tempat lima bagi bagi berapa mungkin kelas. Dan kemudian ini lima bagi. Ya kelas ni tak lagi ini chances lah. Tadi saya awak lima ban bentak dengan apa? Anda kita dapat kabar tu juga leh apa yang sedih. Kalian tu ni coach kat company ke fast leg ke hot ke dan ke defense between fast leg but hadir menilak sentini hot ngambang ba ibaket tu la work hard ya ka team fast leg maybe ketika lock tu ni bakam ai lang badi tenang ni smart tu ni kum mga assistant coach betul coach ni di lihat tabala na bentas connect bakam improve susu mani kidang kena wala ketika fast game mentas ni ke ni kembali ke tang bon ki mistake hi kindet hot kindet improvement tang ba kembali pekai ka finishing but midfield line ni dang khanduna dan ni happen work out ya tu nabata ka second leg ni happen nang ready mar ka league kala along the top competition tanang ni sikmat kan tayo ka league banang easy dan ni happen work out and then kam tam ni mistake ni dan ki mistake bani i menta ni try ban work out ka nila ni abian of the day pa ni kusang ka game na madunga kan decide kung ano ka game na maka game pa change anytime in any minutes ka change takara ni kay ka ni i strength ng team kung baka performance na kiman siya kaya improvement ng team na do game malalit kiman but ki ay 100% ng team but ni tang yo same susu na ki banyan na develop susu ka ng team